Bensing Timung arong along bangpho chainong kanghu atum kachingnang. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thari Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Bangpho atum chainong kachinghu pen rat angno chingnangchek. Borpathar Police Station keparlo Bensing Timung arong along kedamtang Phre niphai 27 arjo porphai 2 apor pen chainong aroi along pen bangphli atum vangsi Rupsing Timung ahem along pen chainong ahai kethe inghu pondetsi kachojor kanghu atum aphan rong asor chepeng chepeng pen lapen kiri kakhro kachepadukpik ajok alanglitum aphan nep ingnangponlo. Labangso asai langno kachomathavek atum amen lake Rajen Bey, arta ningkan 27, apo amen karlitang Dirsing Bey, lapen apei amen Katu Teronpi, arong Chungajan, Rupon Ronghang, arta ningkan 22, arong Longki Rongphar, arong apo amen Sikari Ronghang, lapen apei amen Kareng Rongpharpi, Dorsing Terang, arta ningkan 27, arong Langtuk Kiling, arong apo amen Ram Terang, lapen apei amen Kasang Teronpi, Bhimson Ronghang, arta ningkan 21, Langtuk Kiling, arong asor apo amen Kania Ronghang, lapen apei amen Kareng Teronpi, Nogen Bey, arta ningkan 25, Langtuk Kiling asor, lapen apo amen Pangrison Bey, lapen apei amen Kache Ingtipi atum henlo. Labangso chainong kangbodet pen rong isi don rap atum cherap chiri pensi kejor kanghudam adim andri tarlip damsi Naojon along an chainong kenangver atum along pensi kelongdun. Lasi kechokche atum aphan ahok akangsai kipiji aphan SGB Kulising Timung, GB Gaonbura Rongpi lapen Mojadar akhai Pinpo Ronghang atum pen chepahemphu ponsi rat angno aron atang pen ingsai ponsi mo non aphi anta lapuson kachomatha haihedetji aphan ahok abisar pipon lapen adai sita pajitu pon nanglo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pen kerap nangchohang ko chainong nangridun tha pu pen ke nelitum ridun ridun pen ke non patumi 2 tarik an abang chainong longlo, labangso kiri akerap abang ke nelitum lasonsi chainong abepari atum aphan an mate nelitum ajirpo mate kachechini amonit an aphan nelitum lasonsi phone pen chingkilo, ladak rong asor pen danglok, lasi ribom ribom tarliplo, lasi bepari atum chainong kenamver la rong along kevang atum pulo kachainong aburo nangtha nang-arjutha, koson pu nang-arjulo, nelitum soteng pen thandunlo, lasi laso ateng pen alangtum phone pen tulidunsi jitu kepon Naojan kepapar un ahut alangtum WhatsApp mobile pen tulisi song WhatsApp nangpathailo, labangso WhatsApp nelitum mobile along nangpathai pen nelitum long pensi lahenlo ma pu nang-arjulo, phone pen nelitum chingkilo lahenlo pu pen ke nelitum chiridun chiridun pen ke tarik 2 arni Naojan bojar an nelitum hem pen baji 4 thursi nelitum dam pen haladak prai baji 2 an sose an nelitum chainong chelongdamlo. Labangso chainong ke nangtum longji puvoiphit setame lake Nagaland par-etlo apot, labangso Nagaland par-et angbong pen ke nangtum kachelong ta sungkrungpo pu nelitum aphan nang-arjulo. Lahin non sungkrungpo puvoiphit setame nelitum aling pen non achainong kelong nangji pu apot, kopima kachingki kachethan nangji pu pen nelitum chingki chethan pensi achainong abang non tarik 2 an chainong chethekdam long pen tarik 3 arni abang ke dak ahemphu lapen nelitum kadokave chedam pen hadak chainong che-en damlo. Labang amen lapen nangli kur chethan tha. Amen Rupon Ronghang. Nangli rong ke? Nangli rong aphrang Dolamara, non dak Longki Rongphar. Dak si non dak dokok. Komantu ningkan pen nangli ladak kedo ke? Ningkan 4 running. Ningkan 4 running lo. Tangte mo pen Rajen Bey kipu ke nanglisi hala Rajen Bey hem adung chainong kok damdonglo, kanghu chainong nangjordet tha pu nanglisi kipu. Lasi labangso alam ko-an ahok ma? First thondamde ako pensi kachingkilo. Lake neli det le kachingkilo. Chingkilo rapetlo la Bey sangho aphan. Nangthon kong. Nangthur thi ta choklo. Lasi nelitum thon nangthon. Nangli lapuson ajat batai ko-an si klem nanglo? Neli first time la. Neli kevang nang hela ako klem nang klem pilang sa ta neli sangti long si choklo. Tangte klem kepi nang bole non koson masi nangli klem longpo? Non abang ke la jirpo atum bang nelitum chingvai soi soi ma anke lapu nang bang nang ta neli ta abang ke Bensing Rong ta chinine pilang. Bang pilang laso neli nang ching ma abang bang lo pon long la Bey sangho bang la pa nang neli kelonglo he. Hala bepari atum si hala lapu la Bey sangho lapu ta aphan number pisi la Bey number la ta Bey lo hala Bey, so Bey number bang halatum si laphan pilo. Mane la longle thon amut. Rajen Bey longle thon amut. Ya bang si na kuri. Tangte nangli aphrang pen la Rajen Bey pen kachechini do ma, mano si chechini la? Nelitum ke kachechini ke, chechini hadak rong berong tha. Seta ladak nanglerok ta neli lapusi do pu abang, mane neli bidung helang pu abang si nang na. Seta neli dak vangdet pen ta neli Sorlengpo ke Rajen Bey ke lapu arong si do pu neli dak nangdet pen kan hini aphi si neli chini. Ako lason aja aphan si chainong kejor akam bepari pu klem. Apa kachini. La first time lo kachini nung ta. Tangte nanglitum non har ko-an lo ante la, nanglitum non kanghu pen kepon long tangte? Neli la ehar avelang, la ehar ave ta, kopai ta kehingno, klem ta klemno. Pon ne pine ama choda cholongle. Ehar ponlo, ador ta chetheklo. Pon athok pen. Jitu ladak pen kepon ke nangsi ponlo ke dei. Bangphli nelitum. Nangtum bangphli. Bangphli plok rapetlo, pon rapetlo. Nangtum bangphli mo ban jitu hala kanghu ahem achainong kosonsi keplok dam jok thek lo. Gohali along kelut dam ke komatlo? Lut dam rapetlo lapu vangbom ma ke bagan along pensi Gohali theklongloklo. Amat chainong tolo. Amat ke pon dam. Ko-an apor lo nanglitum Gohali along pen chainong kepon? Dak 2 baji along lo. Arjo. Anke ladak pen pondet pen konatlo chainong kepon ke? Kono rong di ke the-ang. Amat ke long di ko dong lo, amat ke nisam ko lo. Amat nangthon ko, nangthor nanglo. Amat ke nangthor thek ke ta chong lo, ya por, ajo por si pon mati. Amat si ko kam dong lo, ta ipur kanglang amat amek janglo. Ihap pinang ba chingka pura lama. Pura chilang si lo. Amat ke adap alang ta phone men chingki longtang mati. Adap thurlo, thelo, bang pon. Ador chithilo 1500 si hang ni bang. Amat ke la-an un-e pun kora ni ke. Amat ke apoisa nelitum aphan 10,000 nangpilo. 10,000 nangpilo, anke chainong ponlo. Anke bang nepchek puya lo chainong. Bepari atum aphan. Amat ke nelitum aphan poisa nang demand pu 40,000. First ke 65,000. Kali hala chainong kepon abang kosonson kopi pi si nangtum kepon long ma, laso abang le nangtum labang ping bong. Kok lang than dang. Ladak pen abang lapu chingvai soi soi lo mane la. Ya, tangsi nangli men kopu ne? Neli men ke Rupsing Timung, arong ke Bensing arong. Oh, tangte pini dak chainong kanghu pu. Ko-an ahok lo. Mate amonit net ko long lo. Chainong kanghu abang ke net longlo. Ke kangbo abang ke 27 tarik, barang aningve si kangbo. Kanang kangbo ke. Tarik 11 an ke neli chelang namlang. An pen Karbi Rong Asar Amei Kra atum pen arnisi apharman Dokmoka Higher Secondary pathu aklam along football kepathu pon. Phaikuni niphai pho arni Mahamaya constituency keparlo Dokmoka Higher Secondary School pathu aklam along Karbi Rong Asar Amei Kra atum pen arnisi apharman football pathu ponsi Karbi Rong Asar Amei atum pen football kepathu paklang ponlo. Mahamaya constituency lapen Nomati constituency keparlo Rong Asar atum chingrumsi porphai kethom pen football kepathu pangcheng ponlo. Rongmanpi Anglong Karbi Rong Asar Amei, Mahamaya constituency lapen Longle Kimi Nomati constituency Rong Asar Amei atum pensi football kepathu chedan ponlo. Lapen Rongmanpi Anglong Mahamaya constituency atum aphan goal 2 pen Longle Kimi Nomati atum parem pondetsi Longle Kimi atum nong-e lapen tangka chepalong ponlo. Alohi aman pen kachetongdun Rupen Hanse, Kongchunbang Tiripi Kra Central Committee, Bren Sing Ingti President Rongmanpi ahavar Kra, Dhorom Sing Ingti President Longle Kimi Nomati ahavar Kra, Robinson Rongpi Secretary Rongmanpi ahavar Kra, Tonkeswar Rongpi Secretary Kra, Khorsing Timung Executive Member Rongmanpi Kra atum chetongdun. Pen pini kengkun mante football kapathu along nanglitum nangchetong thek apot. Lasi nelitum lahelo pini ladak kepathu abangke akaprek tournament pu ason ta kali, pini pu awareness mate kadokave rat atum aphan kepaklang la Karbi Rong Asar Amei ahin pen pini Ranampi Anglong lapen ke Ranampi Anglong havar mane Mahamaya constituency lapen ke Longle Kimi havar Nomati constituency la hini Karbi Rong Asar Amei angbong pensi pathulo, Ranampi Anglong alanglitum goal 2 pen rempondetlo lapen ke Ranam Kimi atum goal 2 pen thaipondetlo. Along e abangke Longle Kimi Nomati atum abang goal 2 pen thaipondetlo. Lapen ke anong e abangke kerem atum 500 lapen ke kehai atum 1,000 lahelo. Choro lo nangtum. Dak Ranampi Anglong, mane Mahamaya ahavar lapen longle kimi mane Nomati itum la awareness rong asar do-an aphan ame kepaprang lapen kepachini itum rong asar atum. Lasi neli pini pen chenglo, lasi puthot Karbi Anglong along arong asar 26 constituency do sita aning hang pulo tangte pu chingki chethan ponsi la pathu pon bom nang, lasi neli ahin pen kelang si tangte. Upper Degrom along Village Upliftment Committee, VOC atum pen patirpi ponsi aroi a-ok ketur lapen keparhi kachepate arong aji kepaman pon. Lake 25 Nilip MAC constituency keparlo Lokhiram Rongphar arong adunghet Degrom aroi along ok ketur lapen keparhi arong aji mate kachepate Village Upliftment Committee atum pen kebi pon along arlosomar atum aphan ke ingkrung pen ketur lapen pinsomar atum aphan ke arhi pen keparhi si pachepate ponlo. Kadokave pen labangso arong aji along bang 200 sose armu chetongdun. Laso amei along ok keparhi aphan nong-e lapen kehok alo certificate ta pipon. Lapen kadokave tangka maha lapen bidi suri anta James Phangcho rat sai klembang apensi pedordun. Nong-e kipi amei along akhei James Phangcho pen kaningje pon ke, langroi a-ok keri kanahok hepin ke keparhi lapen ketur henlo. Aroi pen ok prudut pulote aroi isi a-ok lapen kaprek ason do-an sita kanahok thepiklo. Lasi ok keparhi lapen ketur ta isi kemesen angthek lapen kaprek a-ok aphan ta thang kanahok ave pusi lamjai pon. Lapen Upper Degrom arat aphan longle chiri hini phurui athe ke-eji aphan phurui athe akejoi pen piponpo pusi rat angno chechak tekang. Kachetong an arat aphan ta an esan chorap sar pensi mei pejut ponlo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lapen Everson Bey. Oh, second division. Dei, Kaso Teronpi. Thoya Rongpipi. Bihek thek bumar. Aphansi nanglitum aphan kadokave pen same neli ahin pen kardom piparjirlo. Kardom dei ha. Neli arje nang ke chini pamelo ma. Mo pen SGB pu. Program kedeng thak nangli rat aphan, labangso kelang rat aphan man. Nelitum pini labangso a-program ke-en pon abang ke isi langdam pulote ok keparhi apor ke parchelo. Sitame ladak aphrang chiklo jon aphrang ladak isi akidu kesung lason bihek kumar aphrang bihek. Lason do lapusi ilitum kaprek pen cherap pen lasi lapu pen cherap pen si labangso ok keparhi program nang-enlo. Lapen pinsomar atum paparhi ponlo, arlosomar atum aphan ke ketur asai si pa-en ponlo. Alanglitum aphan kadokave labangso nongnam kipi ke ilitum Sir James Phangcho, alangli si kadokave labangso ok keparhi lapen ok ketur atum aphan sitame nongnam ke alangli pensi. Tangte labangso amei along arpu mate nangli kethan bom ma? Labangso amei along arpu abang ke neli ke Koilamati Upliftment Committee la PS nerkep along pen abang ke neli president lo, neli pen, neli pen. Tangte non kevangjilang ta lapuson thakthak nangtum kaprek kaprek akam angdeng ta dengpon bomjilang ma labangso asong pen? Labangso Upliftment Committee pu abang ke nelitum labangso asong dopik abang ke sponsor jongsi la sir non ta nangpidun bomlo. Nelitum kadokave ketuk kelak aphan lang bom mon lapen kave muchot nelitum kadokave kaduk lote ma sitame nelitum pen aso se ketuk atum aphan dolang le pute lang pangthera amen akur lapen agaonbura amen lapuson aphan puran pen cherap ketuk pusi lapen lang pon bomji pusi alangli pulo, lasi nelitum ta labangso ateng si mathalo, nelitum lapuson si klem pon bompo. Kedamtang anta nangtum lapuson kerap pon tang. Kedamtang anta lapuson thakthak si nelitum konane latum berong sitame lang kejun avarsai ave pusi hala dak lang kapangpen aphan neli si hala Bida Teron asangho alang pen nangpidunlo. Lapen lapuson thakthak si ring well kadokave adang kedorde ave sitame konane adim siksak dak le pungte lapuson si rong asor aphan nelitum rap pon bomlo lapen konane hem jangre lapuson atum aphan ting lapen pine kedo kesung keso der atum aphan. Ok keparhi pate lapen ok ketur pate di. Bangso ok ketur pate lapen ok keparhi pate mamat tang lok chipalongdun. Kepalongdun pensi la arlosomar atum abang ke la Riduna Rongpipi alanglisi first kepalonglo. Lapen la pinsomar abang ke neli ta amen abang ke pangthek thelang sitame, alanglitum sitame kelongdunlo. Labangso along nangtum pini ke longnam along, ada dengan teknik ke kondo. Oh, nelitum la women committee pen, kapathu pen tang pen, latum kelong thek atum aphan, mate la along thek atum aphan ke certificate pipon nang pulo nelitum pida piponlo. Oh, piponlo, lahai kadokave ta nelitum la, hala kelong anongnam ta piponlo, lapen ako certificate ta plus piponlo. Anke non kevangjilang ko nanglitum labangson, lapuson asai keme deng ponthu bomjilang ma la Village Upliftment Committee ahin pen? Nelitum lason an pen la Village Upliftment Committee pen, mane la nelitum mane kesung keduk along an pen kerap ponji aphan nelitum klem ponjilang lapen ansose jongsi nangkerapdunji atum jongsi kethe keding atum ta nangcherapdun long nelitum. Tangte pini aphan labangso asai angdeng kedeng along, mane arleng kethe aphan mate si chief guest ahisap nangtum kepha pondun? Nelitum chief guest kepha pon ke lalo, nelitum advisor pu hisap lo, ba nangkethan nangmum nangparidun abang lo, nelitum asar lo, Jem Phangcho alanglisi kadokave nelitum aphan la body suri pen chenglok la pini program kecheng pen judi tik sitame alanglisi nangchepadukdun pen la kadokave sponsor along ta alanglisi nangklemdun. Lalo, lapen labangso program nangtum kecheng nang ma mate kaprek kaprek along nangpilo? Nelitum la ok keparhi lapen ok kepur program ke pinisi first la. Lapen ke pinisi pini. Ok kepur pen re abang ke nelitum klem ponbomlo, mane keduk kesung aphan kerap, mane kerap, mane hem keduk ter atum aphan, lason ping ini lason kron ini pun nelitum kerap ponbomlo. Sitame kechengsi la ok ketur lapen ok keparhi program ke pinisi kechengsi la. Tangte kehai neli selam nanglang. La pini ok keparhi along sopinso lapen so-arlo, anke ok ketur lo sopinso tang keparhi lo. Oh. Laso angbong ke ok kethe kelong ke-ong botong ke first prize kepon mate ketur ke lo ha pilo ok alim ke-ong pensi first prize kepon. Nelitum pasonni piponlo. Aphrangsi abang ke la bang kep bang krepho jitu participant atum angbong pen komat ma ke-ongne aphan ta nelitum first prize pipondet. Lapen ke ako la kelong ke-ongne angbong pen akethe ke-ong komat abang ma kethe kelong ke-ongne aphan ta ako nelitum ako first prize si pipon. Pini bang ko-an aphai latum ketur lapen keparhi nangchepatedun aphai nangli than thekji ma? Ok ketur atum abang, nimarli atum abang, bang sirkep do. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.